naszym lesie jest tak wesoło. Mamy przyjaciół, mnóstwo wokoło. Tu ruda wiewiórka siedzi sobie, ostrymi ząbkami orzeszek. A tam na liściu żółt siedzi, wącha kwiatki i trawkę je. W słońcu ptaszki się wylegują, pięknie sobie pośpiewują. Że się pięknie zielono, słońce świeci nad głową, ale chyba coś tam słyszę. Trochę lżej. Zobacz proszę, kto tam idzie? Ja tam dzieci widzę, idą tutaj, w naszą stronę, te potrawę, łamią gołąbki zielone. Ja się boję. W takim razie się schowajmy, za tym drzewkiem poczekajmy. Już dalej nie mogę. Trudno, odpocząć tu muszę sobie. Haha, nasz Bartuś nieboże ściągnął buty, bo dalej iść nie może. Zatem przerwę zrobić proponuję. Każdy z przyjemnością plecy rozprostuje. Czy jeszcze daleko wędrować będziemy, zanim właściwe miejsce znajdziemy? Może tu byśmy rozbili obozowiska? Nie, nasze polanie jest już blisko. Tam rozbijemy namiot i rozpalimy ognisko. Dobrze, ogłaszam. Zakładamy do placu, aby umieć sobie wędrowania, włączymy muzyczkę, panowie i panie. Cisza? Zamknij buzię, a usłyszysz świerszcza w trawie. Drzewa jak szmią, ptaki jak świekają, dzięciołek pod korą korników szukają. Na stronie ulica tu hałasu być nie może, bo wszystkie zwierzaki pochowały się w norze. Tam, nie taki zamęt, poręk, gdy nad uchem coś mi głośno brzęczy. Zawsze mi raz był zależy. Urwę sobie gałązkę i jakiś patyczek ruchowym odganiał komary i muchy. Co to było? Skąd te drzewki hałasy? Ojej, ale to łobuziaki. Złamały drzewka, krzaki i papiery rozrzucali i po sobie nie posprzątali. To dzieci z drugiej albo z trzeciej klasy. Ale było głośno, dzisiaj być nie mogę.
Do tej pory często mi się biurka i ogon. W takim razie przyszły do nas parę dni odpocząć. Ale dlaczego mamy cierpieć? Za karę? Zawołajmy naszą panią, kochaną naturę. Może nam kłopotu tego wyratuje. Hej, hej, Pani Matko! Dziś po lesie wędrują małe dzieciaki i hałas, wrzask dookoła robią taki, żeby Bianka o małą kropek nie straciła, a wiewiórka orzeszek gdzieś swój zgubiła. Ale to łobuziaki łamały drzewka, szarki, takie porzucali i pod sobie nie posprzątali. Niby grzeczne dzieci, a nie wiedzą, jak naszemu środowisku szkodzą. W takim razie z dziećmi porozmawiać muszę. Spokój należy do zachowania na nim. Wracajcie do domu, moi kochani, a ja już pogadam z tym dzieckiem. Muszę przeczyć oczy. Coś nad głową siedzi i dłonie w niej moczy. Ojoj, ale strachu się za mnie chowa. Wejdźmy na puszkę. Bardzo cicho. Przekonajmy się, co to za zimne licho. Lub okropne czary? Nie, jestem dobrym sługą dekoracji. Odwiedzam moje listy do czasu. Pielęgnuję brak, głaszczę brzeg, wodę, dam o nich naturalne urody. Ty masz piękne, zdrowe włosy. To dlatego, że myję je w kroplach losu. Jesteś pięknej, kolorowej sukience. To dzięki tym światom zaskoczy na łące. Twój głos jest taki spokojny i taki gwiazdny. Osobnik odgłosy lasu i kolory rzeki. Jestem taka, jak przyroda tutaj dookoła. Trawa, dzieci, woda, ale muszę o tym zastroszyć gromadkę. Wszystkie nie robimy takiego hałasu, o wystraszonych zwierzętach do ekskalizacji. Przyrzekamy pani, że będziemy cicho, żadnego hałasu nie rozniesie echo. Zatem załatwiamy, zgośćcie się proszę, ja ważę o wyciszy zwierzętom zaniosę.
a mnie w brzuchu budzi. Głód daje mi znaki. Zjem kanapkę. Banana. Ja nazbieram grzybów, bo jest ich bez liku i przyniosę wam zaraz w tym oto koszyku. Ja nazbieram kwiatów sporo, nie za mało, by w naszym namiocie prześlicznie pachniało. Ale w brzuchu budzi, głód daje mi znaki. Zjem kanapkę. Banana. Na deser lizaki. A jak poczuję się silniejszy troszeczkę, to wam pomogę za jakąś chwileczkę. Na desce przekoszę, może ściereczka. Mam też jabłko. I też piszczę. A ja zrobię pranie skarpetek odzieży. Rzeczy będą czyściutkie i z zapachem świeży. Potrzebuję proszku jakiegoś dobrego. Wyjmij mi z plecaka. Bądź dobrym kolegą. Jakie sobie rzeczy zryka? Obojętnie, byle piana była duża. Cały las chodziłam, grzybów nazbierałam, a wszystkie knojaki porządnie zdeszałam. Po co one rosną? Przecież są szkodliwe. Od nich brzuchy ludzi bolą obrzydliwie. Zaniosłam do namiotu, zaniosłam do namiotu kwiaty, tak nauce bardzo miło. Od razu się w namiocie przyjemniej zrobiło. O, ognisko rozpalone. Pranie już zrobiłam, a wszystkie mokre rzeczy na krzaku powiesiłam. Podjadłem trochę. W brzuchu tak nie trudni. A jak to zupa gotuje się w kuchni? Tak. Zupa już gotowa. Ale się najadłem. Czym sobie polecę? A kto po kolacji umyje talerze? Ja tam mogę ubyć, byle dobrym płynem. Nie chcę mi przecież szorować przez godzinę. A teraz każdy do współpracy dostanie cukierka, ale mam tylko takie szeleszczące z papierka. Boję się, czy odbijając nie narobimy hałasu.